Efesa a tumpi 5. Tleunak sungah um uh. Nannih tla cu Pathian duhdawtmi fahniang nan si ruangah amah bangtuk si dingin zuam uh. Khrih in in duhdawt ih a nunnak kan hrang a pek zo. Cuih a pekmi a nunnak cu Pathian lungawitertu rimhmui pekmi le raithawinak ih pekmi a si. Curuangah nan nunnak cu duhdawtnak in lo uk seh. Pathian minung nan si ruangah nupa sualnak, zohmawi lo ih nunnak le hramṭamnak pawl cu nan lakah a rel hman rel nawn hlah uh. Ṭong borhhlawh, ṭongsia le zahmawi ngai nuam lo ṭong pawl cu nan ṭong dingah a mawi nawn lo. Cuhnakin Pathian hnenah lungawinak sim sawn uh. Nan theihfiang ding ih a ṭulmi cu nupa sualnak a tuahtu, zohmawi lo ih a nungtu le hramṭam pawl cu Khrih le Pathian uknak sungah covo an nei lo ding. Zohman in thudik lo le bumtlak lo thu in lo bum hlah hai seh. Cubangtuk cekci ruangah sawkhaw Pathian thinhengnak cu a thu a ngai lotu pawl parah a thleng ding cu. Cubangtuk mi pawl cu a pawl khal pawl hlah uh. Hlanah cun nanmah hi khawthim sungah nan rak nung, asinain Bawipa ih minung nan si zo ruangah atu cu tleunak sungah nan um. Curuangah tleunak ih minung bangin nung uh. Ziangahtile ṭhatnak phunkim, dinnak a phunphun le thudik a phunphun a suahtertu cu tleunak a si. Bawipa ih lungawinak kha hawl uh. Milai ih tuah theimi santlai lo thil le khawthim sung thil pawl cu a dai in dai hlah uh. Cubangtuk thil pawl cu tleunak ah thlengpi sawn uh. Thim sungah a thil thup ih tuahmi thil pawl cu ningzahza an si. A ṭong hman ṭong ngam ding an si lo. Cule ziang hmuahhmuah cu tleunak ih thlenpi an si tikah an si dan taktak cu a lang ṭheh ding. Ziangahtile ziang hmuahhmuah fiangte ih langtermi cu tleunak ah a cang a si. Curuangah a ihmi pawl ṭhangthlang uhla thihnak ihsin thothlang uh. Cuti nan parah Khrih cu a tleu ding, tiah an tinak cu a si. Curuangah nan nundan ah hin ralring uh, mi aa bangin nung hlah uh, a fimmi bangin nung uh, caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh, ziangahtile kan san hi sansia a si. Mi aa si hlah uh, Bawipa in tuahter a lo duhmi kha hawl tum sawn uh. Zu ri hlah uh, zu cu a lo siatsuahtu lawng a si. Cuhnakin Thlarau in khat sawn uh, pakhat le pakhat saam hla, hlan awknak hla, ṭhangṭhatnak hla le hla thiang in bia aw uh. Bawipa cu ap awknak hla le thangṭhatnak hla thawn nan thinlung takte in cawimawi uh. Ziang hmuahhmuah hrangah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in Pa Pathian cu thangṭhat ringring uh. Nupi le pasal. Khrih nan upatnak ruangah pakhat le pakhat duhnak thlun aw uh. Nupi pawl, Bawipa ih duhnak nan thlun bangin nan pasal duhnak thlun uh. Ziangahtile Khrih cu kawhhran tlun ih thu a neih vekin pasal khal in a nupi tlunah thu a neih ve. Khrih amah rori cu kawhhran runtu a si ih kawhhran cu a ruangpum a si. Curuangah kawhhran in Khrih hnuai ah tangdor ih a um vekin nupi pawl khal in ziangtinkim ah an pasal ih hnuai ah tangdor in um hai seh. Pasal pawl, Khrih in kawhhran cu a duhdawt ih a hrangah a nunnak tiang a pek vekin nan nupi pawl cu nan duhdawt pei. Hiti ih a tuahnak cu kawhhran hi ti sungah a kholhfainak ruangin a thianghlimter hnuah a thu in Pathian hnenih hlan dingah a si. Cuticun kawhhran cu a mawinak zate a simi, thiang le mawh nei lo, hnawihhnihnak, soiselnak asilole famkim lonak dang um lo tein amah hnen lala ah a thlengter duh ruangah a si. Mipa in a nupi pawl cu anmah ih takpum an duhdawt vekin duhdawt ve ding an si. A nupi a duhdawttu cu amah le amah a duhdawt awtu a si. Zohman in amah ih takpum lala a hua dah lo. Khrih in kawhhran cu a cawm ih a kilkhawl vekin zozo khal in an takpum cu an cawm ih an kilkhawl fiangfiang. Ziangahtile kannih cu a ruangpum ih taksa ṭhen kan si. Ca Thianghlim in hi thu ruangah mipa in a nu le a pa a tanta ding, a nupi a komh ding ih annih cu pumkhat an si ding a ti. Ca Thianghlim ih a simmi ah hin a thukmi thudik a lang ih cuih thudik cu Khrih le kawhhran thawn an pehtlaih awkmi a si tiin ka thei. Sikhalsehla nanmah thawn khal a pehtlaih aw thotho. Pasal hmuahhmuah in a nupi cu anmah ih takpum an duhdawt vekin an duhdawt pei ih nupi hmuahhmuah khal in an pasal cu an upat pei. Efesa a tumpi 5.